Ah, gentecita, el día de mañana también tenemos un eventito. Ya saben, ya. El día de mañana tenemos... ¡No puede ser! El... ¡Zeta, no! ¡Sácame a toda la hermana concha su madre! Chalice el crack acaba de traer a Robotín 538 de presente. cervezas. Robotín Army presente. Muchas gracias a toda la gentecita bonita que acaba de venir de parte de Chales el crack. Eso va para ustedes. Muchas gracias, Chalecito, hermano. ¿Chales? Grítame, Chales. ¡Más fuerte! ¡Ah! Muchas gracias, Chales.